খবর লাইনি পুরোকে মা লেখালাयो কারণ কে পকেট মা ফনগো মা বমা লেখাবো yang পকেট বাই মিদা মিলিনো হनै কে আবন বিসিঙ্গো সাবনো রিংগি জানো হनै নরক যত সিনি নুকুমি বাগै রিংগি চুকজাক হनै বরক বাসি জাগ্রকসে কে নরক খাই মানজাক মানি বিসিংতै বেলেকে কলপায়া হামা মারগো te ang orok khaima bo o para han chaini ta purokno borok baina khailayan borok na asai se khailai mani ke para khaina ribo kisawan chuka hangkhano oro ri klang ma hai jagan nei ang subai borok na belai ko nei oro no khailai siwan nei ke ba de khaiku bo mo bo musang o ba de khok ko ba sei ro wa lai ma ro borok wa lai chong lai chong Okay, oro kaina hanai wangsu puru bo baksa kai bade koto da bade chikon ni shawo ang bade burum so bade koto kai bumtei chikon kai bumtei wana khang asai puru to ara kiji se bomono koto bomono chikon hi okay buji mani kai dol kai kuthumoi dol kai tongwai mani abono kotor hungkana pasa khoroksa phai suri simi klang mana kai chikon hungkana nei wansu ka ge tinile saimi yang chikon da kotor da to phano bade ke bade asai maka asai mani ke belake hambai songnai rok ni bisingtei bo panda paya sak sungmai masa ya karon chini panda ne uklogo se mamai rok khati jak ke doti pasar thong pai re khai ba sundati sai manana tamuke ang koina musuma ke joto kai deni sajla so te khobor jaknai naroi motom rok thok ye phono kol sakon isai thanglai di rahimani laibumano sana thangai tangnai bono butiro subrai jungni arani wan thai puthai se ogni puthai le mini soka se sikla sani usaro senkak ni yakni chaklarok hai se abono ang lai chai jak mani sikla sani borok ni thayo tuya sak silai pa tham jago nawi borok ni puskan thangnai o hani borok no kiribani bagwi chini churai rok sumi no kami yugo tong bai nai isare busarok sak sangni man thayo achuk lai baya sak chung te chini no ki liya kai to zo to ni hamare ni thong amen